Bismillahirrahmanirrahim. Surat Shad utawi iki nerangno surat Shad. Makkiyah sampai bangsa surat Shad iku sing diturunake Mekah. Situn utai surat Shad iku 6 aw samanun ta 8 wa samanuna ayat lan 80 ayat. Berarti 88 atau 86. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzikr. Utai Allah alam dat sing luwih pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan Shad. Allah alam dat sing pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan as-Shad. Wal Qur'ani demi Qur'an dzikri kang duweni kemampuan jelasno. To dzikri kang duweni keagungan. Ail bayani tegese Qur'an sing duwe kemampuan rangno. Awis syarafi to Qur'an sing duwe kemuliaan. Wajah hadal kosami utai jabi ikhlas kosami mahdhufun den buang. Mal amru tegese utai ora ana utai kejadian sing hak, ora ana utawi kenyataan sing hak yu kama qala kaya oleh komentar sapa kufar makata sapa kafir maka minta adudil alihati saking wewilangane pira-pira pangeran. Lokalane malih dimaknani sing standar ya. Wal Qur'ani demi Qur'an dat dzikri kang duweni kehormatan. Atau duweni kemampuan rang. Ail bani dikese Quran kang di kemampuan rang. Awis syarafi itu Quran sing di keagungan. Wajah hadal kosami te jabe ikhlas kosam mahdhufun den buang. Mal amru dikese ora ana te urusan kenyataan sing hak. Iku kama kaya oleh ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah minta adudil alihati saking wilangane pengira. Tapi demi Quran yang memberi penjelasan bahwa kenyataan yang sebenarnya bukan seperti yang mereka katakan. Kenyataan sebenarnya bukan yang seperti mereka katakan bahwa Tuhan itu banyak. Itu salah. Balil ladina kafaru, balil utai wong-wong kafaru kang kafir sapa ladina min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Iku fi izzatin ing dalam keangkuhan, hamiyatun tegese gengsi wa takabburan sombong. Sombong ke gengsi anak imani sange iman. Wasiko kenan anane wong kafir ing dalam percekcokan khilafin tegese nyulayani wa adawatin lan musuhi. Muswin dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kam ahlakna. Kam pirang-pirang kasiran tegese pirang-pirang ahlakna rusak ingsun mingkohim sange sedurunge penduduk Mekah. Ingsun rusak mingkornin saking purun apa wae umatun tegese umat minal umami. Sing boro-boro umat al-madiyati kang wis kliwat. Fana do mongko padha bengok-bengok sapa Kullu kornin khina nuzulil azab nalikane turune siksa bing lan wala tahina manasib wala talan ora ana apa mangsa iku khina manasib ku mangsa sing iso nyelametno ora ana apa alkhinu mangsa iku khina firorin iku mangsa sing iso mlayu saka azab khina firorin iku mangsa sing iso lumayu saka azab wa ta'ute ta iku zaidatun iku zaidah. Wal jumlah tu te jumlah iku halun teti halun fa'ilin atau sangi fa'ili lafad atau istaghosu tegese podo jaluk tulung sopo wong kafir awal halu halil te kenyataan iku anda usatun anla mahruba iku ra ono ben lagi ku mujud wala man jalan ora nabon selamat iku mujud wa ma'tab lan ora gelem angen-angen dihimplan kejadian iki sapa kufar Makkah sapa kafir Makkah iku khina qara to fa'abuh. Kayak sampean fa apa kok? Fa mawon yen kula niku. Walai saura ana pal hinu mongso iku khina firorin utawa iku mongso napa? Mlayu leres fa ya. Nek wonten naskah sing kof gentos napa? Fa. Iki atus makna kula pertama. Wa ajibulan padha gawok sapa kufar. Anja ayin teko humi kufar sapa mungdirun sapa sing ngekeki peringatan minhum kang saking kategori wong akeh. Rasulin wis kok tak terangno ben nggih ngalim. Kula niku bingung manani sampeyan. Dimaknani bener ra paham, dimaknani salah malah paham. Angel. Angel. Ya tak wari dadi wong alim. Nak domir bali ning ngarep. Ya mesti ya domir iku. Tapi ngarep sing separuh. Separuh iku ya kaya iya kaya ora. Misalnya orang kalimat ini benar tak orang? Ya Zaid iku mukmin, ya Zaid iku mukmin.
terus hidup di komunitas wong kafir. Hidup di komunitas terus sing wong kafir ya tanggane ya dulure ya habitate. Terus kayak ngene iki. Ya itu bagian dari mereka, itu sah tak? Tidak jawab ya? Sah tak? Sah min haitsu nasab atau komunitas atau kampung. Senawi Banten itu bagian dari wong Banten. Ini kan sama-sama wong Banten. Tapi kan Senawi kan wong alim. Wong alim itu. Ya orang pokok wong alim mah. Saya ingin ya, wa ajibu anja agum mungbirum minhum. Lan kula namanani wa ajibu lan gawok sapa kafir Mekah. Anja yen teko hum kafir Mekah sapa mungbirum mung sing ngekeki peringatan. Sing minhum jenis pasti jenis penduduk. Oke cuma anani Pak kudu wawas kena keliru. Hampir namanya. Ya. Awas kena. Mudene wong sing munggir mau minhum sangka jenis perkampungan namanya itu itu nama kafir. Apa maksudnya itu ekstremis Mustafa itu bahaya, radikal ini. Apa maksudnya mana nih jenis perkampungan bukan? Oh, sama tawara ya. Jadi orang ekstrim pinternya kaum moderat. Ya jadi ngaji ku yang angel. Mana dijawab-jawab wong goblok. Orang tahu iskal santai, sama gue santai. Jadi ini mikir, ini santai. Bagi dia kelihatannya tidak ada masalah. Untuk berbalik yang dia itu selalu masalah. No? Nah, ya nambah makna tidak terkatakan gini. Mereka yang kafir itu kagum dengan ajaran tauhid. Padahal pengajarnya adalah bagian dari mereka. Oh. Penduduk itu. Iya, nama nani benar kontroversi. Mereka terheran-heran dengan Rasul yang mengajak. Oke, padahal Rasul itu bagian dari mereka. Tapi bagian dengan makna sak kampung atau sak komunitas. Orang bagian sangkokan. Pinter ya. Alhamdulillah, sudah Islam apa? Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Aku buka desa Amelia itu gue seneng Devan, di bawah buka desa Amelia. Siji yo dua itu mesti entek, tapi gue paham gue ajaib. Terus tua utangnya akeh kasus akeh bener. Rapi sembido, gak tahu puas. Jadi konco kulo ngoten, Gus kulo wayah kena apa? Bojo citok cerewet, loro cerewet, menisan loro. Karwane lho. Kulo di konco bojone lho, kujinan mbek kulo wali kulo. Lah kok iso? Jare ini dengan bojo cerewet dadi wali. Cerewet sitok wali punah loro. Wah, seman. Diwarai ilmu malah. Terus dia ngerasa luwe wali. Kok dene bojone cerewet, bojoku ora pati cerewet dadi wali dekne. Panjen ada sekian cara jadi wali, termasuk di bojone cerewet. Jadi teng kudu jen ono cerita. Ono wong alim dititi kancane. Iki kancane iki cerita wali dhisik. Iki kancane bojone teng pundi? Lunga ning alas, muga dipangan macan. Elek kere mulai dimaki-maki. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Keramat. Lah sing dadi wali iki ora ora nak dadi wali, perkara ibadah yo biasa, standar. Tidak rokokan gitu, jelas sekali. Iya, nah rokokan dadi wali. Meskipun ya mungkin tapi karena menyalahi pakem jadi orang tapi ya mungkin ya. Tapi misalnya jadi wali ya kelas pembantu wajib dan orang kayak Habib Ali yang di Simtut itu kelasnya gelar bendahara wali. Ya kabeh tetap bareng. Ya iku sing ngakopi antar wali kaya aja melo-melo. Dadi wali ono ketua ono macam-macam status. Kowe misalnya dadi wali paling ajudanku maksudnya yo. Ya wali murid wali. Suatu ketika pegatan terus suatu saat temannya dolan rono lagi. Bojone jenengan temu dia nembe mados kayu tengah alas ngidungaken selamat. Sakit gawe wong alim gara-gara ekonomi kedah nyari hutan, nyari kayu tengah alas.
tarahum, maksudnya ngundungakno. Mulai dipikul dhewe. Dipikul dhewe terus takok iki lho. Saiki kok mikul dhewe ra terus. Jog bojoku apikan aku gak keramat. Jadi jog bojone salihah iku ora keramat. Berarti mafhume. Kayak ora dadi wali. Ujune kudu cerewet ndongakno kowe dipangan macan. Jadi cara saiki ndongakno kowe diblindes. Jadi itu sohali. Jadi ada sekian cara wali. Satu tentu lewat alim alama itu kan berat. Kalau Alfiyah, Bukhari berat. Sugih lomo itu ya berat. Kok kowe suwi melarat mesti nak sugih dendam. Ora rasane golek dhuwit angel dadi nak sugih terus mat. Ketika melarat sabar, mesti rasa sabar. Wong sabar wis entek. Sabar kan kuotane mau 10 tahun. Ternyata melarat 20 tahun kan mesti entek. Itu juga berat karena kuota sabar sampai selama melarat itu suwe apa? Orang tak biasa sabar, mbak melarat, bapakmu melarat, kayak melarat. Kuota sabar itu jumlahnya mau biro, diantem melarat 3 generasi. Tidak cukup. Kuota sabar itu mesti itu ono itu metode baru, peluang baru. Itu dibujuk. Wah, itu masyhur cerita-cerita bujuk cerewet. Sembali masyhur gini bu, wonten tabiin, tapi hakikatnya sahabat hakikatnya tabiin. Jadi Abu Muslim Al-Kholani itu sakjane menangi Rasulullah, tapi orang sempat sowan kanjeng Nabi kabun. Keramatnya masya. Ini wali, jadi wali itu ora nyimpen duit. Iku akhirnya nyimpen duit, itu bujuni itu takut duit. Nggak ketemu dia takut duit. Akhirnya terpaksa dia nyimpen duit. Nyimpen terus lagi orang dirham, orang dinar, terus lagi orang buaya. Barang dikongkon bojone tuku roti. Dijaluki wong melarat. Dene wali. Biasane duwe itu dikene wong. Tapi sanggup diri bojone hari iku ora sedekah saking wedi. Oleh itu agak jadi wali ora sedekah. Wis ora sedekah hari itu ketemu wong melarat nih. Dijaluki duwe. Akhirnya sesuai gak kuat dikene. Wis akhirnya mengalahkan cerewet bojo diabaikan demi mempertahankan status nopo. Ramai mulai. Wali itu dia bocor. Padahal wali itu setan ya uji. Nih wali itu setan ya uji. Ibu dia bocor. Nanti tinggalkan bocor luar biasa. Wali itu ketakutan. Wali itu. Siapa sih ratu bodoh nih? Jadi Abu Muslim Al-Kholani ratu. Ini loh, resek di sini pasir. Jago neng ejo saking kece nih. Ini mirip saking wedi ini. Nyangkone tepung. Oh, akhirnya dia sholat. Gusti kulo nih wali, tapi kok wedi bodoh. Tapi kulo nih manusia. Sholat neng langgar itu. Kepikirannya nak mulai dalu itu damai. Tapi rino itu bahaya. Jam belanja wabah lampu merah. Ibu Juni dengan santai ini aku dijupuk mergonya mulai tepung terus dikira roti. Jadi tepung kan roti bengi mulai aku siap diamuk cuma bengi-bengi nak nonton kerja. Mulai Ibu Juni disukai roti waget juga orang diamuk padahal dia ini siap siap. Jadi gue ngadepi amuk Ibu Juni nganti sak dino gue wiridan. Ini Abu Muslim Al-Kholani. Ya wes akhirnya mulai disambut Pak Cucu. Tepungnya baru kamu serapok biasanya gue enak. Ada tepung kondi. Ya macam masih bego. Belum juga aku keramat lagi lah. Jadi keramat itu kamban aku pengen. Tak ijazah itu sih pula kok. Pokoknya dipamudus. Nanti di pasutno ditabrak. Nak kurang marem ya trailer. Ayo milih rada diwali pada diwali. Jalur yang paling mungkin kan wong alim alam aku ya berat. Apa di? Ngapal Quran hadis sampai bojo cerewet apa di? Apa di? Apal Quran, apal hadis, apal takrib sampai bojo cerewet. Apa di aja? Aku tak tahu. Tuh enteng ada bebas.
Ya mana nih malah gitu, tidak mana di Quran itu, mulanya hampir ulama itu ngendikan domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya oleh kakato. Ya domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya orang kudu. Misalnya Kanjeng Nabi itu utusan, wong kafir menolak utusan itu, padahal utusan itu minhum, maksudnya minhum dari kelompok mereka dari segi sekampung atau sekeluarga besar. Tapi tentu sifat mereka ini tidak memasukkan mereka dengan makna kafir. Maksudnya ya mereka itu kafir, tapi Nabi dari golongan mereka bukan dengan makna ikut kafir. Paham ya? Jadi kata 10 misalnya. Ya tadi saya Nawawi lah contoh sing masyhur. Atau saya Mahfud, saya Nawawi itu orang bagian dari Banten. Saya Mahfud itu orang Termas, bagian dari Mas Bahmun itu orang Rembang, bagian dari Rembang. Tapi jangan semua kegoblokan orang Rembang, wong Banten malah bersemakna nih saya. Misalnya, saya Nawawi wong Banten, wah berarti politikus. Orang saya Nawawi orang tahu melok. Politikus enak, PPP orang Banten politikus terus belok-belok. Ya orang usah ngono. Saya Mahfud wong Termas, berarti itu kan gawe apik, mergo Termas wae. Repot. Terus Gus wong Rembang, berarti wong belah. Wong Rembang ora ada sing nopo? Nah ya. Ya ben kowe ngalim ya dadi anja'ahum mungtirum minhum. Nabi ku mungtir sing mundir mau minhum sebagian sangka. Ayo kena urut minhum sebagian sangka. Kampungan itu. Wong bakase mau kafir Mekah sebagian sangka. Hah? Ya nak manani kowe aman ya mundirun iku wong sing ngekeki peringatan sing sifate mundir mau minhum sangka perkampungan. Tuh, sangka perkampungan. Sing perkampungan dihuni. Saking murid tenten mana nih? Minhum iku sang tengah samping penduduk. Maka min khaisu komunitas tapi orang min khaisu kafir. Murid itu mana itu wow. Berarti orang alim. Tapi daripada keminter terus maknanya keliru kan malah repot. Iku domir, tawarai, pokoknya domir ngoten. Domir mesti balik ning Arab, tapi ora kudu persis. Napa ora kudu persis? Karena nanti ciri khas itu seperti itu. Ya, ciri khas itu ya seperti itu. Kalau terusnya, wajib bulan keodo gawe sapa kafir Mekah anjain toko ing kafir Mekah sapa mungdirun sapa sing ngekeki peringatan, sing mungdir mau minhum bagian sangka kampung kono, masa angel temen. Maksudnya kowe ku nak terang nang ini agak kira apa? Potongane sekarang. Ini mboten suudon, suul yakin menjen. Yakin gak paham. Sapa rasul min anfusim sange lagi kan. Mau kan wa ma tabaru ini kufaru Mekah. Tapi mulai kata kafir mulai dibuang rasulun min anfusihim. Napa rasulun min anfusihim. Yung dirukan ngekei peringatan sapa mungdir utawa sapa nabi hum ing kafir. Nah iki bener hum ing kafir kaya khawifu lan medekna sapa nabi hum ing kafir anar ing neraka badal kasih sause anane tangi sapa kubur. Wa huwa ta'al mungdir sing ngekei peringatan iku nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sesuk pinter, ngaji mulai 2000 terus 2004. Wis sing haram goblok Mustofa baru 2004. Nak liyane kan ono sing 2 tahun, 3 tahun. Dadi kita tenang enak goblok. Nek Mustofa baru goblok terlalu perkara. Mulane usul kataman sebelah kebul langsung tak turuti betul. Usulnya mas saya ini termasuk. Ya mau urunan agamanya belak. Pokoknya kayak ngerugen terserah didol ya oleh. Berarti sebelah, kira sama yang nomangan. Soalnya berarti sebelah didol daging. Model teman ngamal ke arah untuk mangan. Cukup mantu so ngamal arah untuk mangan. Ngaman Gus Bah, jalan nyebelah. Bujuk ke arah tiga imangan itu jadi merde. Jadi berarti sebelah, ya oleh didol rugen. Didol daging bayu 5 juta. Ya wes kalau namanya orang di semua orang. Halal orang. Halal berarti lomo. Waqala lan komentar soal kafirun pira-pira kafir fihi ing dalam Quran atau ing dalam fihi ku tetep ing dalam al kafirun wa dzahir ing letakane sim dzahir mau di al mutmar ing panggonane sim dzahir. Ujune kan waqalu, napa? Ya cara pengarang kitab kan wa ajibu pun dadi dhamir kan.
Wajibu lan gawok sapa ngakeh. Berarti domir apa dohir? Domir mestine waqalu napa? Waqalu. Mergo wajibu mundomir, hum mundomir, minhum mundomir kudune waqalu. Tapi Allah ngendikane waqala kafirun. Berarti fihi wa dzahir maudhi'al mudmar, meletakkan isim dzahir yang seharusnya sudah cukup dengan isim yang ngono iku ya oleh balaghah ngono iku ya cukup takon. Piye to karepe pangeran takon kafir malah bocah. Karo-karuan. Yang suci mau ditotok ana ayat ngono iku fihi maudhu dzahir maudhi al-mud. Ujune kan waqalu sama cara aturan siapul kalam kan apa? Waqalu mergo wajibu anjahum minhum berarti waqalu. Tapi nang mriki diganti waqala al-kafirun. Jadi al-kafirun isim dzahir yang menggantikan posisi isim dhamir. Cara balaghah jenenge iltifat. Malah angel nang iltifat pakaran opo. Fihi tetep ing dalam dawa al-kafirun wa dzahir ing letak isim dzahir mau dialmut mare bangunane isim dhamir. Wong kafir komentar hadza sakhirun kata. Hadza utawi iki Muhammad iku sakhirun wong sing tukang sihir kada pun terakeh bodoni. Jadi sekolahnya kuno, wong soleh, wong bener, ya musuhnya akeh. Nanti kena musuhnya akeh, muka-muka mergo bener. Tapi kata orang yang musuhnya akeh, mergo bodoninya akeh. Itu semperkor. Sajane di musuh itu ora masalah. Asal krono kowe bener dimusuhi wong akeh. Keren kok Kanjeng Nabi bener dimusuh. Kadang gak kowe dimusuhi mergo utang ra nyaur. Iku ya repot. Musuh bojo itu menjadi wali, nak bener bojo musuh. Orang aja kira kok tak nafkah, ya. Itu masuk di musuh bojo kira bakal wali. Banyak yang salah tenan apa? Salah. Sing dadi wali ku wis bener. Di musuh itu dadi wali. Tapi nek iso nafkah ya di musuh iku ya ora wali, ya ora bojo ideal. Terus dadi opo kok ya menungso ngono wae. Ono kowe bener bojomu judes. Kok kondo aku, Gus lompon wali, yo, nggak ACC no, yo, oke. Tapi tak takon, seberang tahun judes sih, 5 tahun, gak syaratnya 10 tahun. Kau jadi wah mau jantungan, Gus mau mati. Aja Allah nota gawe sopo Muhammad al-Aliyata pangeran digawe ilahan yang pangeran wahid dan yang siji. Muhammad itu aneh, mosok pangeran yang seharusnya banyak digawe mau satu tuh Tuhan. Itu cara pikirannya mengkafir. Hai suqala sigarane dawuh sapa nabi lagu maring kufar qulu. Ngucapno sira kabeh utawa meyakini sira kabeh la ilaha illallah. Ai kaifa hale kaya apa ya sa'u muat. Ai kaifa tegese hale kaya apa ya sa'u muat al khalqa ing makhluk kullahu miskabeh makhluk sapa ilahun pangeran wahidun kang siji. Wong kafir ya rasional. Muhammad itu aneh-aneh, pangeran kok sitok. Urusan dunia ini banyak, kasus ya banyak. Bagaimana mungkin makhluk sebanyak itu cukup satu Tuhan. Jadi mereka ya dia akal ini. Kaifa yasaul khalqa kullahum ilahun wahid. Bagaimana makhluk sebanyak itu kemudian hanya di-manage atau dipimpin atau diatur oleh satu Tuhan. Inna hadza la syai'un ujab. Inna hadza satamni kita syai'un perkara ujabun kang aneh. Ajibun sing gak ono to aneh. Muhammad itu aneh, konsep satu Tuhan itu bagi mereka apa? Aneh, karena tadi apa? Kok bisa gitu, makhluk sebanyak itu kemudian hanya ditangani oleh satu Tuhan. Oh ya goblok ketenanan ini kan iso ditangani satu guru. Berat, apa? Berat. Wantolakol mala'u minhum. Kalau termasuk surat favorit surat ini, kadang belum bisin, yang kafir bisin. Isinya ngeten ya, orang kafir saja dengan kesalahannya punya logika. Tapi kita tauhid yang benar dengan kebenaran kita tidak punya logika, hanya taklid, hanya apa? Makanya kalau niku kon seneng khusyuk teman-teman iku ra iso. Khusyuk yo ora ono kacone. Wong masalah iman kok modal khusyuk anut guru, anut mbah. Ora iso, kudu ono nazar, ono angen. Cara Imam Asy'ari kudu ono awal wajibin ala insani ma'rifatu wa ma'rifat dimulai nazar kumi. Ya wong kafir sing salah di logika, meskipun logika itu salah. Bagaimana makhluk sebanyak ini kemudian hanya satu Tuhan itu tidak cukup. Kita butuh banyak Tuhan untuk memenuhi kebutuhan banyak makhluk. Artinya mereka batil aja punya logika. Terus gue iman taklid ini tidak fair. Terus kedua perjuangan. Ketika Rasulullah Muhammad membawa ajaran tauhid, mereka mati-matian melawan. Anim suwasdiru ala alihatiku.
Kita harus bergerak bersama menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Tuhan-Tuhan kita ini terancam oleh ajaran Muhammad. Harus kita selamatkan. Wong kafir mati-matian bela pengirane padahal salah. Kowe wong Islam wiridan bari kemana? Istighosa mangan bareng. Kok baru pahami ini susah mikir. Maksud kok boten ngenyek ngomongnya kowe ya. Nangnya ngomong sensitif. Nangnya kowe kan gak sensitif. Kowe sampeyan ora protesnya pengiran Gusti kula dinyak Gus Pak, kula nuntut keadilan. Oh, kayak tak tuntut ilmu nyolong aku malah tuntas. Ya tapi kan ya ora lucu gambar kok tuntut-tuntutan itu apa-apa. Tapi ini pelajaran bagi kita, orang-orang batil saja punya komunitas pembelaan. Muhammad itu mengancam Tuhan kita, makanya animsyu wasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak bersama, jalan bersama untuk menyelamatkan Tuhan-Tuhan. Mulane somben, kalau bolak-balik matur. Kalau nu ketemu pangeran paling rahasia, niku nak dibandingno wong dolim pun, niku paling kita ada. Karena orang dolim kadang lebih heroik ketimbang orang soleh. Coba seperti contoh gampang badan narkoba. Ada di BNN ditangkap polisi, hukumannya seumur hidup. Bahkan kalau pengedar ancamannya hukuman mati. Itu berani. Kita mengulang tauhid pengajian sama sidik gremeng, kurang penghormatan. Udan sidik libur. Ayo jajal ke diundang pengajian sing kira-kira 200.000. Nah udan libur terus. Gak jawab. Sing balik latihan amatir-amatir ini. Ayo libur terus. Gak jawab. Libur kan. Sekarang pengedar narkoba udan deres ono orderan kira-kira di cancel atau diterno. Diterno. Dan itu menjadi alasan apa ngisap kita. Iki lho wong batil wani heroik, kok kowe wong saleh. Gak heroik. Entah nanti tak kowe. Kowe ora iso ngarepe ngeran wah niku bener. Nanti Allah itu pakai ukuran itu. Yo kira usah takok Gus kondisi pokoke ngono Allah pakai ukuran itu. Saya punya data valid tentang itu. Ketika sahabat banyak tangannya protol, fisiknya terluka, itu curhat dengan Nabi. Ya Rasulullah, gara-gara bela jenengan, ini tangan saya hilang, ini kaki saya buka, ini semuanya ngeluh. Nyongkone Kanjeng Nabi, keluhan sahabat itu diapresiasi Allah. Karena memang nyatanya terlukai betul. Tapi Allah malah disalam. Iyam saskum korkum, fakut masal koma korkum mis. Nah, rumang samu saya luka, kue tok kafir ya luka, enak ya sambat. Sebagian ayat redaksine intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Nah kowe lara wong kafir ya lara. Jajal ketika perang wong kafir kena pedang enggak? Kena kan? Ketika orang baik perang sama orang soleh, orang dolim ya kena. Coba kiai wedi ramangan, kiai wedi kiri. Bandar narkoba juga wedi kiri, wedi ramangan. Kiai punya. Tapi mereka dalam ketakutannya tetap punya aktivitas melakukan kebatilan. Tapi kamu dalam ketakutan terus rawan jadi kiai. Ini rajilas es kapal muda nih ketika kiai gaji cuman boleh gelar aja dan juga gaji ketika kiai loh bapak puluhan tahun yang lalu dari anak kiai do kapok cerminan kapok gampang anak itu dididik aja geman dari kiai tapi kalau orang aja berarti nak kiai anak kiai kapok ya rontok juga rontok kapok dan itu sebenarnya gue gojlok pangeran pasti pangeran dua alat gojlok wong kafir, wong batil wae do berjuang demi kekafirannya, wong fasik demi kefasikannya. Kok kowe wong soleh dingin ora berjuang itu paling berat. Paling berat sampeyan niku nak wong soleh dibanding wong dolim. Terus ya mau iyam saskum korkun faqad masal qoma. Mana sih Dina Umar tahu perang Uhud. Itu dia yang menungso. Barang karuan kalah itu delik Umar. Jadi piye yang karuan kalah, wis bar kalah perang. Delik ning balik batu. Terus Abi Sufyan niku kumo luhur. Pas iku tesih kafir Abi Sufyan Khalid bin Walid tesih. Lana la uzza wa la uzza la. Lana la uzza wa la uzza. Iki lho bukti nak Uzza iku dijaya. Uzza iku pangerane wong kafir Quraisy zaman iku. Pangeran kafir Quraisy terkenal piro lho? Telu kan? Lata, Uzza, Manat. Lulus novel wah laka Uzza mana afaro itu mulata wal Uzza wa manata lisatal akhirnya wong kafir kumo luhur munggah watu paling dhuwur muni lana la Uzza wala Uzza lakum kita ini punya kemenangan berdasar pertolongan pangeran Uzza wala Uzza lakum kalian tidak punya Uzza tidak punya Tuhan yang diagungkan Umar nyuruh saya posisi sendiri
Pas itu terus dikandani kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karena punya sifat saja, Nabi itu tetap di depan umum meskipun dalam posisi kalah. Ya Umar kul lanal maula wala maula. Kamu harus berani membalas itu. Umar ngatur lanal maula wala maula lakum. Kita punya Tuhan yang benar-benar hakikat sebagai Tuhan. Kamu tidak punya Tuhan yang hakikatnya sebagai Tuhan. Karena apa? Umar ini diutus Nabi untuk menghilangkan dosa wong kafir wae wani memaklumatkan Tuhannya yang batin. Masa kowe ra wani memaklumatkan Allah yang hakikat. Ana kula mulang jenengan tenanan. Wong ae kadang mulang ajaran sesat ya ono sing mulang. Yoga ya ono sing mulang, senam ono sing. Ora darani senam sesat mboten, ajaran sesat ono sing mulang. Barang ora penting ya ono sing tarian ora penting ono sing. Lha Quran ono sing mulang terus apa-apa. Jadi ini kan apa ya, paling pedih kalau misalnya ketemu pangeran paling wedi nek ditakoki. Barang-barang ora penting wae ono sing mulang, sing sesat ono sing mulang. Sing ora mendesak-mendesak banget ya guys sing carane lari pagi wae kan enggak mendesak mlayu kok butuh pengajar. Aku yo gumun, aku kadang bener wong desa. Senam sehat jasmani rohani itu desa-desa kan saya ono senam jasmani rohani. Iku cah nom do melok, jare ben sehat, jare tuwa-tuwa. Lah kepen sehat ya ngono macul lah sehat. Aku ada seneng model wong desa. Repot to. Macul lah sehat. Tapi ora gelem sehat sing liwat. Sebenarnya kiai nyaingi sholat yang benar ya mari sih. Tapi kiai ini kiai ini dia rapati senang sholat. Pasti kiai kue ini nonton kiai kiai raro. Biasanya yang mirip, yang sejenis napa. Nah itu tidak boleh seperti itu. Kalau orang lain mendapatkan ketenangan lewat yoga, kita harus mendapat ketenangan lewat sholat. Makanya Nabi dawuh wa qurratu aini. Mestinya iku. Jadi kalau niku maca sejarah nangis. Sayyidina Umar posisi kalah. Akhirnya masih dipateni gara-gara dia minoritas. Terus al-qawwa fi qulubi murubba. Kemudian Allah menjatuhkan orang-orang kafir itu. Roh wajah kanjeng Nabi, roh Umar itu kewedhen. Ajane pas itu ya karek mateni wong wis ndelik. Wong kafir ku molu mergo posisi men. Lana uzza wala uzza. Lana uzza wala uzza. Kanjeng Nabi tersinggung. Ya hiro tentu Nabi itu orang top. Nadi ya Umar wakul lanal maula wala maula. Karena tadi jadi wong kafir itu pakai logika tadi. Kita terbukti benar, kita punya Tuhan banyak mengalahkan yang punya Tuhan satu. Yaitu dari pas orang kota tak pernah pengirannya telu akeh lah kowe. Kanjeng Nabi pengirannya musito, mulane kalah orang kafir. Akhirnya ya tadi wong kafir cek muni anim su wasbiru wa ala alihatikum. Kita harus bergerak menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Ketahanan kita dibuli Muhammad, dimaki-maki Muhammad. Nah, terus kita harus menandingi logika itu, rawarai. Logika itu akhirnya ditandingi oleh logika yang dibangun Rasulullah SAW. Masyhur itu terus. Nabi pidato di depan mereka. Jika urusan banyak butuh banyak Tuhan. Sekarang logikanya dibalik. Kamu sebagai pembantu kemudian punya majikan banyak. Semuanya punya otoritas kepada kamu. Bisa menyuruh, bisa memberi sanksi, bisa mengusir kamu, PHK kamu. Suka mana punya majikan banyak sama majikan satu? Ya majikan satu lama, kalau majikan banyak repot. Terus Allahu sayyidukum, Allah itu majikan kamu. Karena pencipta langit bumi, Allah majikan kamu, Allah Tuhan kamu. Kalau Tuhan itu banyak, perintahnya beda-beda, kamu yang repot. Akhirnya mereka ngaku, ya majikan akeh ya rapena Mas. Sitok wae Mas. Itu artinya apa? Nabi berhasil membalik logika mereka. Nah, Nabi berhasil membelokkan logika mereka ini disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Jadi orang kafir baik kategori ahli kitab maupun orang kafir berstatus musyrik itu tidak akan tercerabut dari akar kekafirannya hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang ke mereka logika sing banget jelas. Bayyinah itu logika sing jelas banget jelas. Siapa itu pembawanya? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah. Saiki kula bolak-balik kampanye. Saiki wong kusik iku wong paling reso logika. Jadi misalnya debat astagfirullah.
Dikuandani dunia sakit kerusakan masuk astagfirullah. Orang ngono kudune. Nak dunia butuh kemaksiatan. Kita maklumatkan bahwa dunia ya butuh taat. Kalau ahli maksiat bisa seneng delok maksiat, kowe kudu buktekno iso seneng mergo nglakoni taat. Lah saiki ora sing maksiat iso seneng rokokan guyu-guyune kowe. Kowe ngaji ra seneng, wiridan gak seneng, nglakoni kaapian gak seneng. Tentu kita kalah karena mereka jadi solusi menjadi senang. Kita tidak punya solusi menjadi, maka kita harus punya tandingan bahwa kita harus senang. Ini sirine Nabi ngendikan baju ilat qurratu aini salat. Kalau mereka bisa senang karena ndelok dangdut, kita bisa senang nggo ngaji jalal. Ra paham lah kok wis kuman. Takon pangeran seneng Gusti. Lah seneng apa ki ra ampun Gusti. Ampun takokno niku pokoke seneng. Karena tadi sing delok dangdut ya ditakoki kok kok delok dangdut seneng. Nggih Gusti delok wong ayu, tapi kan gak wekmu. Kan ya kene pertanyaan. Senenge ning ndi wong ra wekmu, ora iso ngrasakno. Kowe padha takoki pangeran. Ngaji paham, boten Gusti seneng. Kenapa kok seneng mawon? Karena orang-orang di sana kalau ditanya ya ora iso jawab. Kowe kok seneng delok wong ayu, padahal ora iso ngrasakno. Kan yo mikir. Kowe ditakoki kok seneng padahal gak paham, jawab piye? Bisa senang mawon apa? Ya paling kan ini Gusti nang majelis ngaji kan ada bojo. Pokoknya itu paling jelasan. Ya jelas ya. Jadi paling berat hisab kita adalah nak kita dibanding wong dolim. Ya wae kaji apa iyam saskum korfun apa de masalah koma korfum itu. Karena wa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama pakai hamzah alima ya alam. Kalau pakai hamzah maknanya sakit ya. Kalau alima pakai ain itu maknanya pengetahuan. Kalau pakai hamzah sakit. Berarti maknanya intakunu ta'lamun, jika kamu merasa sakit karena berjuang, orang-orang di luaran sana juga sakit. Itu saja mereka melakukan. Coba bandar narkoba itu sakit kan? Oh sakit kan, ngedar narkoba, ada persaingan antar mereka, kadang yurapayu, diburu BNN, diburu polisi. Kayak apa tersiksanya mereka? Ngaji tersiksa. Datang pengajian yang duwe sudah. Wadang ora roh kiai sama ning orang tua. Ngomong wis, wah soalnya repot. Tapi kan enteng dibanding mereka ngadepin polisi. Wis bisa enak. Iya enak to kan. Sak rugen ono sing nyucuk. Mulai untuk telo sak-sak nang bisa disentuh ya. Nang disentuh ya. Telo terus mana? Tetes. Oh. Lombok terus. Lero. Tepan untuk wayuan ya, Ben. Mungkin orang rasanya tidak wani bisa untuk tujuh semua. Nah intinya itu kalau kepengen tak kalau dengan standar itu sampai gak bahagia mau ngantil. Karena nganti uang maksiat boleh kesenangan. Jadi kita harus senang fitoh atau harus senang. Maka ciri utama toat itu senang. La tahzan minna buha. Ciri utama wali apa? La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada ketakutan, tidak ada rasa susah. Karena yang dijual mereka itu pasti kesenangan. Lalu kita kalau toh ada senang, mereka mesti gunanya apa kowe sholat, gunanya apa kowe poso. Kalau tidak mendapat kebahagiaan, maka agama ini harus kampanye. Bahwa agama ini membahagiakan. Makanya kampanye agama ini apa? Fid dunya hasanah, wa fil akhirati. Kan kalau rasa senang, susah terus. Kalau nanti ini banyak masalah, cara nurutin nafsu lo gak kepen susah. Tapi susah ngisen berpengiran, mereka aja bisa tenang masa sana. Jadi murid gue susah. Soalnya cek gini gue cek nuntut. Guru rabok penuh ini akhirat gue cek nuntut. Gue sesuatu jadi harus wajah. Nuntut sama be aku kan rongkar. Semulang ning dunia. Ning akhirat gue pun rokok cek gue sih. Boleh kanji Nabi kaduben gue orang kelas. Harusnya gue saat kanji Nabi ngurusi gue akhirnya tak handle kan pasti bisa pidol-pidol. Malah saat kanji Nabi itu ngurusi gue. Jadi tetap gaya perwakilan kan belum rakyat terrepot apa? Makanya yang ngono jengban ya ono ketua-ketua di suku yang mana tuh kula unasim di kami. Kira-kira agak-agak gue di pasrah aku repot. Repot. Padahal masyarakat mau agak auditnya sewi, mesti sewi ya. Cara masyarakat mau sidik yang lain kan, itu mau prosedur toh aslinya sahli suarga, lan orang.
utang rung disuwah, kowe anak itu terlantar nomor tuh pemangsan jembarno. Kisahmu berat toh. Aku kon ngenteni gak santri. Cuma kalau sedih coro, pun Gusti, pun sak bulet tiang itu sih akeh rahmate jenengan, tak persiap. Karena Abu Nawas kan dulu bimis tu adadir lima riba di taubatan wafir. Tak terus. Nah cara berita malah pun Gusti, inna saghaira innal kabaira fil ghufrani. Mau sok ghufrani jenengan kalam salahku, tengah arah. Ono wali wiridane ngene, tapi aja tiru, kira wali kon. Ana mukhtiun, ana muznibun, ana asi. Kena wali langsung hafal. Nah, kok apalah lewat rekaman ya ora wali. Pokoke langsung udah hafal. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi, huwa rahimun, wa ghafirun, wa afi. Salah satuhunna qabal tuhunna salah satan bi salah sati wa sayaghliban awsafuhu awsaf. Ya bener. Lagi 1 juta langsung ini. Wes 2 juta maksudnya. Ana muftihun. Terus. Wes foto rombongan. Bareng-bareng sailing-iling urunan sitok-sitokan. Aku ini anak tok, aku ini muftih tok. Ana muftihun, ana mengasih. Jadi begini, ada orang itu di depan multazam, ya Allah saya akui, saya mukhti, orang yang salah. Anak mutnib, saya orang yang dosa. Ya, anak asih, saya orang yang berbuat maksiat. Tapi yang harus engkau ingat, engkau adalah rohib, engkau adalah ghafir, engkau adalah afi, engkau pemaaf, engkau penyantun, penyayang dan sebagainya. Sekarang gini saja Gusti, qobal tuhunna salah satan bisalah satan. Itu dumawon. Kobal itu diadap-adapkan. Jadi kobal langsung kata mau kobal lagi itu mawon Gusti. Sing menang sifat kula apa sifatnya jenengan? Yo pengiran yo ora trimo kok tak kalah. Akhirnya kalau jawaban bahasa likan ausofuhu ausofi, tentu sifatnya Allah akan mengalahkan sifat kita. Oh ya ono wali maksud itu surah. Ya apa lah, pokoknya nak sing lewat rekaman wis gak wali. Lho, iki takono piye iki ngono, nek ijazah syaratnya oleh ditulis to. Mboten kudu langsung hafal. Iki ngono, iki cek eling mesti. Lan kula termasuk bejo, riyen mbahmu nang ijazah kula mesti alasane. Kenapa kok sering tak ijazah ya? Ki ngopo? Kok kowe sing hafal. Dadi aku gak rugi. Kok yo ora kapok nang ijazah wong ra hafal. Akhirnya kalau diri wong akeh, Gus Pak sing tok akeh mergo apa? Kalau kan enggak di masalah ingatan. Jadi gak perlu dengan RSC kan. Jadi wali-wali dhisik iku saking senenge Allah ngoten. Jadi ketika meyakini dosanya diampuni bukan karena takabur, bukan. Karena saking yakini sifatnya Allah pasti mengalahkan sifat kita. Sifatnya kita asin pasti kalah dengan al-afi. Sifatnya kita mukhti pasti kalah dengan sifatnya ar-rahim. Makanya qobal tuhunna salah satan bisalah satin wa sayghliban awsafun. Ya gini saja Gusti, ya sifat saya itu didumawan di sifat itu. Mungkin menang budi. Mesti menang pangeran. Nah, menang pangeran berarti menang rahim, menang ghafir, menang afi yang memberikan pengampun. Aku rapal iku abet. Sing rapal iku abet. Abet dadi wali nanti mau jadi. Ya memang seperti. Makanya Rasulullah itu pede sekali ketika umatnya banyak dosa. Nabi lain itu nyerah. Nabi Ibrahim nyerah. Aku dia dosa. Itu Nabi tentu hanya merasa dosa. Nabi Ibrahim kan mengingatkan putih. Aku dia tahu bodoh di pangeran tentu. Ya tentu itu hanya bahasa adab. Nabi Nuh ya aku tahu maksudnya kaumku. Mana cukuman sering maksudnya. Di antara Nabi Nuh raiso nyafaati mergo tahu. Mane kula ngadepi wong sing kadang macam-macam ora usah dipasut. Wis bingung dhewe wong. Tapi Nabi Muhammad dengan percaya dirinya saking yakin Allah itu wasiul maghfirah, fa akhiru lillahi sajidan. Ketika aku ditawani hak syafaat, aku tetap sungkem ning pangeran. Mergo yakin dosane umat apapun itu tidak mengalahkan sifat rahmane Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau tetap memohon apa? Syafaat.
Memohon syafaat ini bukan berarti Nabi mengabaikan dosanya umatnya, tidak. Tentu Nabi sangat tahu umatnya itu banyak. Tapi kamu tetap saja bisa kalah oleh sifat ghafuri pengiran. Makanya Allah, Nabi tetap berharap dapat apa? Syafaat. Nah, caranya gimana Nabi sujud? Masyhur itu. Beliau sujud lama sekali. Ono sing suwi konfirmasi kue barang. Nah, kalau aku gak tahu cepat, sing kue kan banget konfirmasinya. Lah nek wong alim kan cek gampang. Ngene iku misale bak gitu sane kata Gusti tapi manfaate kata kan cek gampang lah. Rembuke iku cek gampang. Tapi nek kowe masih ya urip ora manfaat. Wae lah ya. Cuma ya ora pembelaan ya, pancen boten paringi alim nek Gusti saged kok. Akhirnya terus masyhur kan ketika Nabi sujudnya lama terus ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tuqta wasfa syafa. Ya Muhammad irfa' ra'sak wis saiki sirahmu angkat. Wasal tuqta kamu minta apa saja takkan wasfa syafa. Kamu minta syafaat ya tak kasih hak syafaat. Akhirnya Nabi umum dikai hak napa? Itu Nabi bukan berarti mengabaikan dosanya umatnya, dosa ya tetap. Tapi Nabi tetap saking yakin sifat ghafuri Allah itu tidak sehingga beliau tetap yakin siapapun min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tetap dakhalal. Soal kok dihukum mergo malaikat malik cek gemes roh kowe barang wis. Malaikat malik yo disakeni keiha. Mulai ngancam wis suwe kok wis dikeiha. Dikeiha nubuki ta apa sok dikeiha. Ya monggo, tapi harus tahun mawon. Masalahnya setahun udah karo 1000 tahun. Supaya mbok piro pokoke ana sing sedina udah karo 1000 tahun, harus sedina udah karo 50. Kowe malah paket pilihan jis terserah sebetulnya itu umum. Aku gak direncana jelas itu. Mulane kula seneng maca kitab-kitab Isyaq niku kitab sing kula waos wonten beberapa tafsir termasuk tafsir Habib Salim Asy-Syatiri. Akhire wong-wong saleh niku qabal tuhun salasatan bisalasatin wa sayahlikan ausohu ausosi. Mulane nek istighfar ku ping kalih siji nglakoni dosa, siji ngakoni dosa. Nomor kali ngakoni nak maghfirah Allah di atas itu. Kok nek kowe mau ngakoni dosa tok potensinya diputus. Tapi nak ngakoni sepurane Allah tok, kowe ana keangkuhan seakan-akan tidak pernah. Itu kan. Iya nak kowe nak langsung meyakini Allah Maha Sepuro, kowe iku ana keangkuhan, mergo ora ngakon. Orang ngakon. Makanya Sayyidul Istighfar itu mau lengkap. Allahumma ana apa jenenge? Ini sebutin. Allahumma ana abduka sallallahu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana atika mastaqatu. A'udzubika min syarri ma sana'tu laka bi nikmatika wa bidzam. Itu mestinya ngakoni dosa, tapi yo ngakoni nikmat. Abu laka bi nikmatika aliyah. Meskipun saya banyak dosa juga hidup ini membawa nikmat. Kita meskipun banyak dosa ya iman, yo ngaji, yo tahu ngutangi uang, tahu nyumbang masjid. Yo tahu melakukan sekian kebaikan. Itu kamu ya enggak boleh ngabaikan kebaikan kamu. Tahu ngaji go jalalan, go sawi ngalor ngidul. Itu kan yo satu kebaikan. Kan udah tetap berangkat jangan kok hero itu macam mas. Kemudian ada masuk angin wah keren. Jadi ngaji nganti masuk. Oh itu pengiran rampor ram tahu. Wa abu laka bi ni'matika aliyah wa abu bidam. Fakirni banyak wilayah filudun. Jadi ada pengakuan dosa. Ini pengakuan ini harus di bawah ikrar na Allah itu ghafurur rahim. Ini kopel tuhun nasalasatan bisalasati wa sayahlikan ausofuru ausof. 3 sifat saya itu akan saya bandingkan 3 sifat jenengan. Tentu sifat jenengan akan keluar sebagai pemen. Inna ada daiki kusafir untuk kang sifir kadapun ka'adab. Terus budi wantolakol malau min. Wantolakolan berangkat sopa al-malau sekelompok minhum saking wong akeh. Min majlis istimai. Saking majlis kumpulane wong akeh ing Abi Thalib ono ing sandinge Abi Thalib. Wa sama ihim lan krungune wong akeh fi ing dalem majlis Abi Thalib minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengar qulu la ilaha illallah. Di kampangane orang-orang kafir niku sedang diskusi dengan Abu Thalib. Ya, kemudian di tengah diskusi itu Nabi rawuh atau Nabi sudah di situ, kemudian Nabi mengajarkan qulu la ilaha illallah. Tapi oleh orang-orang kafir malah direspon animsu wasbiru ala alihatikum. Kita harus saling memperkuat untuk melawan
dakwah Muhammad. Itu dakwah Muhammad ngajak pangeran sitok, kita harus melawan dakwah itu untuk mempertahankan Tuhan kita yang banyak. Lagi ini tamparan bagi kita, wong yang kafir saja mempertahankan kesalahan, masa kita tidak mempertahankan kebenaran? Animsu, sebenarnya kelakuan imsu, kok yo bergerak sira kabeh. Manane mlaku bergerak. Ya aku lu sing ngucap sobat dulu sebagian iku faribatin maring sebagian sing lo imsu mlaku sira kabeh. Wasbiru lan nyabariyo sira kabeh ala aliyatikum ing atase nyembah pangeran-pangeran sira kabeh. Usbutu tegese tepono sira kabeh ala ibadati ing atase nyembah aliyah. Sudah kita terus saja nyembah Tuhan yang banyak. Inna hada satam neike ilmaskur minat tauhid wa syai'un yaktina berkara yuraju kang den kersana wasya minasangi kita. Maksudnya wong kafir muni Muhammad memangnya ingin kita itu ikut dia, padahal kita inginnya Muhammad yang anut kita. Jadi mulai dulu itu selalu ada pertarungan. Tentu kita yang sebagai orang hak inginnya yang batil ikut kita. Ternyata yang batil juga aktif inginnya kita yang ikut mereka. Artinya gini, kalau kita tidak punya keinginan mereka ikut kita ini lembek sekali. Wong yang batil saja berkeinginan kita ikut. Masa kita yang hak leha-leha saja tidak punya target, punya pengaruh. Jadi sebenarnya repot. Mana wong khusus-khusus sing ra dakwah sebenarnya ajelingno pengiran wong sing barang fasik wae didakwahno ben duwe pengaruh. Kowe wong khusyuk orang dakwahno kesalehan. Di sini ini makanya ulama ijma harame kitmanul menyembunyikan wong kebatilan menjadi semebar gara-gara apa? Dimaklumatkan. Misalnya ada tontonan ini dimaklumatkan, ada hiburan sing maksiat dipermaklumatkan, akhirnya banyak pengaruhnya. Saya ini ono kebenaran tidak dimaklumatkan. Ini kan nggak fair. Akhirnya apa? Kebenaran itu mandek atau tertutup, sing muncul barang apa? Tentu kita akan disalahkan. Padahal agama ini harus fasdah bima harus diperlihatkan logikanya, diperlihatkan kekuatannya. Anim suwasbiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yurah. Ma sami'na ora krungu kita biada lan iki fil millatil akhirat ing dalam agama-agama sing terakhir. Milati Isa tegese agamane Nabi Isa. Iki kacau. Wong kafir kacau. Nah ini juga hoax itu berita bohong. Di mana-mana kebatilan punya justifikasi. Misalnya gini, Nabi Isa itu kan Nabi dan orang kafir tahu bahwa menurut Muhammad Isa itu Nabi. Seorang lagi, wong kafir itu tahu bahwa menurut Muhammad itu Isa Nabi. Wong kafir yang menjual isu Nabi Isa. Muhammad itu aneh. Nabi sebelumnya yaitu Isa juga membolehkan Tuhan 3. Itu hoax apa enggak? Hoax kan Nabi Isa tidak pernah mengakui Tuhan 3. Tapi setelah Nabi Isa, faktanya orang itu banyak yang trinitas, yang menuhankan Isa dan ibunya. Saya ulang lagi ya, faktanya setelah Isa itu kan banyak yang trinitas, menuhankan Isa dan ibunya. Maka orang kafir terus komentar, Muhammad itu piye atau pangeran kok sitok? Zaman Isa pangeran ora tahu sitok. Jadi Nabi Isa dicatut bahwa seakan-akan Isa itu bagian dari kemusyrikan, yaitu bertuhan 3. Makanya mereka berkomentar masami nabi ada fil millatil akhir agama yang terakhir pun mengesahkan Tuhan banyak. Kenapa Muhammad harus Tuhan satu? Nah, tentu itu kan merugikan Isa. Pencatutan ini kan merugikan Isa karena Isa nggak pernah seperti. Paham dong ya? Jadi sekunani kuno itu mesti ono bulat dunia. Mana dunia segini sampai kiamat. Mana kudu akhirat karena nggak bisa diselesaikan dunia. Akhirat itu penting, gue fa'inab dihukum bima kuntum tak malam karena nunggunya aku bisa wae. Misalnya aku di mobil misalnya, mungkin santri sing kedunya cara berpikir, wah kedunya itu penting, buktinya kiai di mobil. Tapi santri sing wiki cara berpikir, kiai harus kudu di mobil, enggak ngel-ngelo sing undang. Sing undang kok datang ngerental lo barang. Servan kiai bojone akeh oleh nasiri santri ini gitu-gitu. Jadi santri ini sing rodok beli. Dan tentang ngelarang dibujuk aku. Ini dewi hiper, langsung khusyuk. Wah, makanya mati Nabi. Tapi jadi simpel tenane. Mesti melahirkan perdebatan. Dan segera lagi ini turah turu. Itu kok santri ini yang berdebat. Oh maksudnya turah turu bener maksiat. Nama lain kan ada pemandangan. Macam-macam lah. Oleh maksa khusyuk. Wah, nak sering turu benang itu ketemu Nabi. Wah, gimana? Masa Nabi metu wong sing turu jam 8 wae kerja. Orang pegawaian.
Dulu kan yo naturane mosok wae wong kerja wae bojo blonjo kok. Macam-macam. Itu tidak bisa dihindari tafsiran-tafsiran itu. Wong Nabi Isa yang mengajar tauhid niku mawon dadi korban dianggap menyetujui kemusyrikan. Lan wong kafir Mekah muni masane ana biada fil millatil akhirah. Agama tauhid itu tidak pernah saya dengar di ajaran Nabi terakhir itu Nabi Isa. Itu aneh kalau yo aneh Nabi Isa lah yang mesti ngajar tauhid. Tapi dari wong kafir Mekah Nabi Isa juga tahu mulang. Jadi dicomot, nama cara saya nama dicomot seakan-akan Isa itu tidak pernah mengajarkan. Ada orang kafir ini apa? Masami Nabi Isa fil millatil akhirah. Bahwa ajaran tauhid itu tidak pernah saya dengar dalam agama terakhir itu. Maksudnya agama Nabi Isa. Masami lara tamu itu biasa kan iki fil millatil akhirah dalam agama yang terakhir. Millati Isa tegese agama Nabi. In hadza orang utawi iki emang ada ajaran Muhammad ilah kecuali gawe-gawe iki pun mesti gawe-gawe. Malah kanjeng Nabi ngajarno tauhid dan gawe-gawe. Iya Muhammad itu Nabi hanya gak ono nabi sing awak. Nabi awak sapa? Nabi Isa. Lah piye? Nabi Isa dhewe atau ngajarno tauhid. Jadi tiang nopo? Kafir. Repot nang. Aun zila alaihi dzikru min bainina. Aku silaw nonton dan turun nabi tahdiri lan dan aku silaw atas lisaniyati itu kali alifin bainahuma wa alal wajhin wa tarkin wa pokoke kados tengiro akhir asabun anzila alaihi. Nah kita marah asim apa akun sila berarti kita kikil hamzah dan apa kita kikil artinya dua hamzah kita baca sebagai ini kados khilaf teng jamiyun jamiyun kita melok tasil jamiyun ada yang ikut partai itu jamiyun alaihi ngatasi Muhammad ala Muhammad wa al-zikru wa Quran ini sampai tengah-tengah kita. Toh alaihi salam orang sapa Muhammad bi akbarina kelawan paling tua-tuane kita wala asyrafina lan ora paling mulia-mulia kita. Tapi kalau mau ada wong kafir, lalu kenapa Muhammad yang jadi nabi? Bukankah dia tidak paling senior, juga tidak orang yang paling kita hormati? Ngapain dia yang jadi nabi? Harusnya kita, itu cara pikirannya mereka, apa? Pikirannya apa? Mereka. Elam yanzil alaihi. Surah turun apa Quran ali ngatasi Muhammad. Sekolah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala. Tadi kan dawuh Allah tapi menceritakan omongane wong kafir. Karena iki dawuh Allah menceritakan Allah ya Mbak. Ini kola Ta'ala. Ngono apa proses tafsir jalan. Kono kola Ta'ala piye kabeh Quran ya kola Ta'ala. Bocah kok geblek ngono. Wah ya repot ngaji kowe yo angel fut. Ngono bantah kola Ta'ala lah kabeh Quran ra. Allah itu ngendikan kadang nyeritakno omongane wong. Bahkan omongane setan itu diceritakno. Wa qala syaitanu lamma qudial amru. Lah lama qudial amru itu dawuh Allah ta dawuh setan. Ya ono santri sing wa qala lan ngendikan sapa setan. Goblok. Setan ngendikan iki Quran Pak Quran. Mergo sing diwaca iku Quran sampai setane malah waqala lan dawuh. Sopo setan? Gurune kamu. Mosok setan kok dawuh. Ngomong ngono. Utawa nerocos. Malah muridé bantah. Pak ingat Pak ini Quran Pak Quran. Akhirnya bojo setan itu omongi waqala lan ngendikan. Sopo setan? Mana akeh wong jenakno doli. Wong kathah. Kulo nu ndek kanca jenenge doli. Mau ibadah Pak, anak jinak nonton ini Quran nono Gus. Wah, ya repot. Kan jeneng sing sunat sing ana ning. Aku yo muni wah iblis yo. Setan yo. Repot. Angel kandhane wong-wong. Ya anak sok ben jinak nopo? Iblis, setan alasannya apa? Makanya Quran ora jeneng dai kondang ora ono. Ono Quran dai kondang ora ono. Repot. Aki nak maca Quran be wa qala syaitan wa. Ayo ngucap apa dawuh. Lah iya maksudnya qala ta'ala niki iku ya akeh dawuh Allah tapi kadang konteksnya itu menceritakan komentare wong kafir. Terus Allah jawab iya Mbak dengan logika sing dibangun apa? Maksudnya logika yo, maksudnya gampangane oleh istilah itu Allah kan. Paham ya? Iku jenenge qala ta'ala. Maksudnya itu Allah gadah
statement lah cara kata. Sing menolak statement mereka. Padahal statement mereka ya dewi Allah karena dalam konteks Allah menceritakan. Misalnya kalau ini wong kafir ngomong, mosok wong wis dadi lemah, dadi tanah, aidza kunna idzama wa rufatan, inna lamabsuna khalqan jadida. Orang kafir itu berkomentar masa manusia yang sudah jadi lemah lembut, jadi tanah masa bisa terbangunkan lagi. Itu hal yang mau. Terus Allah jawab, lu meneh ada ono materi ini, meskipun sekarang sudahan zaman ndak ada saja saya mampu. Sini ibu mulai qala ta'ala karena jawabannya Allah sendiri. Dan yang tadi qala ta'ala tapi menceritakan. Subhan bantang orang bantah qala ta'ala. Kabeh Quran nak qala ta'ala di Gusti kok aneh maksud iki. Sing aneh yo kowe. Ngono kok ora paham. Dong ya. Yo. Yo pinter susu yo pinter. Ngaji 14 tahun juga pinter. Tua ya. Bro, lu ya. Mulai 2004 sampai sekarang. Bro. 15 sesuai ngalim. Nah, dia prai sesuai ngalim. Kok sing ra paham sing salah sing mali 2000. Sing anyar-anyar kok. Anak rabi makna takok sing kawak-kawak. Kok sing kawak dijawaban, aku yo ora iso. Ya pokoknya kadang nira iso hakikate adab sopan loh. Usah Gus Bae cek sugeng rasa keminter. Tak warai goblok yang teratur. Di goblok yo etika lho. Kabeh jujur teman-teman ora sakit. Jadi wong itu dihormati, awake dhewe dihormati. Kalau di kanca sing goblok, angger ditakok hukum mesti takok. Tapi dia ora tau ngakoni goblok, mesti kondong mati. Aku aja nih iso, cuma sungkan Gus Bae tak takoni. Aku asline ya iso. Sungkan Gus Bae putrane guru. Gak tau ngaku goblok konsum aku. Padahal asline ya goblok tenan. Wah matene wong tenan. Ya akeh wong ngono iku ya, nganti sakniki iki kan. Tapi kalau setuju, ben wong tetep diharga diri. Gue misalnya tahu, Mas dia duwe, aku asline duwe cuma dicek tirakat. Ben urip ra kemrung. Kudu duwe trik-trik ngono iku kudu duwe. Ben urip iku macem duwe harga. Misalnya ke sholat Jumatan kok makmum, lu modok suwi kok amen makmum ae. Jane aku jadi ditunjuk jadi imam, tapi ora sing sepuh. Dan kok nek imamen lha iku imam no, ngateh ben sing nom latihan. Jadi kesannya itu tetap no bijak. Coba terus, kenapa pernah jadi imam? Mungkin yang kurang ajar. Orang ngalim di bar lo, malah fitnah itu, malah mau nikah. Misalnya bojomu ngamuk, ya bojomu lo, kak balas. Aku yang ngelatih bijak. Ini aslinya bojomu orang ngamuk ekspresif. Jadi punya kemampuan menjelaskan apa yang diinginkan. Karena ini urusan yang mengecewakan dia emosi. Itu bagus. Karena ekspresif. Yuk, jadi wan terus keren, bojomu ya keren, gue ya. Kenapa kamu sabar? Latihan jadi resi. Di wong itu oleh, boleh. Agak jujur, gue itu boleh. Dan wong diharga. Ulama di itu sesuatu dipandang dengan. Mulai kalau suara Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sifat. Dia itu imam besar. Beliau itu imam besar. Jenenge wong sing gedeng ya kata mawon. Wong dunya mesti ana sing mboten cocok. Ya sing mboten cocok ya. Sebagian sing ra cocok ya wong alim-alim. Penggemarnya Imam Malik itu rata-rata tidak suka sama Imam. Padahal penggemarnya Imam Malik. Karena cara menyampaikan kebenaran Imam Malik dan Imam Syafi'i itu beda. Misalnya beberapa kiai itu senang mengajari khusyuk, hati-hati itu juga bagus. Pulau milih rontok Quran sithik. Karena saya tahu, wong wis seneng iku maksiat itu mergo golek kesenengan. Wis tak rubah ben wong seneng fit. Akhirnya aku duwe istihad ngaji ku seneng. Ben wong enggak mencari kesenangan di luar sana. Tapi ono kiai milih ikhtiyar. Nah, ikhtiyar itu ya sah saja. Tapi akhirnya kan saling enggak cocok dua kekuatan. Wis dadi wali sing dia terserah sing ikhlas ya wali, sing ra ikhlas ya tuntas. Nah, terus Imam Syafi'i itu disewani mbek wong-wong penggemar Imam Malik. Dites lah cara Jawa. Karena yang ngrasani. Singkat cerita Imam Syafi'i dikasih tahu orang yang tadi nyucup jenengan, yang tadi hormat jenengan di luaran sana ngrasani jenengan. Jawab Imam Syafi'i dulu. Ya bagus lah. Bagus putih ngrasani jenengan, ngelak-ngelak jenengan. Berarti aku wibawa ning arep Kurawani. Enteng Imam Syafi'i jawab enteng. Berarti aku kedua
Ya nak cocok aku ben nak bakal utang aku di tulung aku. Nak cocok malah utang barang. Masyhur dari Imam Syafi'i. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad aqlaqaka. Ayo kowe ditonggo ora cocok mek kowe. Tahu gak nilai mobil? Sing ora cocok kowe. Gak kan? Tahu sing ora cocok kowe utang kowe. Agar sing utang berarti sing enak ndi musabek de kanca. Nah aturane ngene iki. Jadi Imam Syafi'i ku enak wae. Di kanca anggap bae silaturahim, nek di musabek enak ra ganggu. Jajal ketemu tonggo ra cocok, kowe gowo Innova, lipate kan santai. Nak cocok, monggo sarang sepundi. Bareng gelem tenan ki gerbong padahal lagi kepen privasi. Jadi ono wong paling enteng karo donya iki gak enteng. Itu Imam Malik. Imam Malik itu terlalu disiplin Imam Malik. Imam Syafi'i bahkan sedisiplin Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik itu kalau ada tamu, tok, assalamualaikum. Itu fakhrajat jariyatun. Terus lagi pembantunya Magdal. Nah, tanya Imam Malik, kamu ingin apa? Imam Malik nggak ditamu terus. Saya dalam banyak hal niru Imam Malik. Dalam banyak hal saya niru Imam Malik. Kalau tamu yuk waco tenan agak diseleksi kau Imam Malik. Kadang kiai jaga buat dukun. Kesuwan-suwanan juga kondongan pome, kondongan dunia. Oke, dia rati pom kondongan. Sowan, kalau menjadi bupati, gus dongak dadi. Aku dirak menjadi bupati, bukan dongak aku jadi bupati. Lah repote nak mandi disowani menan, nak mandi dagem dongane. Mobos. Soal pon. Mamare ku takon, maunya apa? Cara Jawa ya ora etis, cara Jawa ora etis. Mamare. Iki badhe belajar hadis. Mamalik itu mau ngawas hadis. Terus Fahwa salah, beliau mandi. Terus watato yaba pakai wangi-wangi, terus pakai baju terbaiknya. Terus fajalah sa'ala waqorin wasakinatin duduk wantem. Terus ketok panik karena akan menghentikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi majlisu malikum majlisu hebatin wa waqorin. Majlis sangat wibawa. Maksudnya mboten. Iso wante wae. Ana wong dosekan jenenge sinten. Aku ora marah tak kok hadis sih. Rokokan dia sini tak jawab ibu rokokan juga. Isola kelas sih, kalau gue niru makanya tentu beda. Ternyata Imam Malik dengan Imam Syafi'i beda. Padahal Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Tapi mungkin cara berpikir Imam Syafi'i, ilmu itu tidak boleh sesulit itu. Nanti wong sungkan. Baju berabebah mulu biasanya dengan dalam wong Pak Ber. Ono apa? Kalau badhe tanglet, yo ngene. Mboten sowan gak ngene. Kalau sendiri gini, kalau sering dipuji bangun, terus kalau bolak-balik teng pasar ketemu tiang, terus badhe sowan jenengan ono apa? Badhe tanglet niki, neng kene wae, sowan aneh-aneh. Ya takok nang pasar ben ngateng-ngateng. Kula nu sering khat ngene tapi nguwari batas. Ya mulai dine iki khat liyane iki istikhadah wis pun terus ya wis kono. Sowan ngel wong. Ketemu nang pasar. Bebas kula mbek anakku. Lah Imam Syafi'i itu seneng ngono, tuwakok ning luar. Nah Imam Bukhari itu pengagum Imam Syafi'i. Sehingga beliau punya bab, ini nak wong Yogya mesti niru keberatan, dianggap rasopan. Imam Bukhari itu punya subjudul dalam Sahihul Bukhari, Babul Futya fit Thariq, bab fatwa hukum ning dalan. Cukup duwe hadis. Nah cara Imam Bukhari, Imam Syafi'i lebih simpatik. Kok rodok ning dalan. Yaiku Kanjeng Nabi nate nggoncekno Fadl, umpak unta, tapi sing digoncekno niku Fadl bin Abbas, berarti misalane Kanjeng kira dulure Abbas sama Abdul bin Abbas dan pas-pasan. Dulure Abbas itu kata, nonton Fadl, nonton Kusam, nonton semasyhur Abdul bin. Ya rumono Kanjeng Nabi numpak unta sing digencekno sinten? Fadl misalane tapi alif. Numpak unta. Ardafa bahasa Arab, latihan bahasa Arab ben dadi kiai iso tasrif. Ardafa yutifu, ardafa yusra wayan. Nah terus Fadl itu jangan sing takok cah. Mulai dhisik cobane utano ya. Fajaat imra'atun min Khos'am. Kemudian datang perempuan dari Khos'am. Ayu Khos'am. Fadl amin delok cawe itu. Terus akhirnya masyhur. Kemudian Nabi memalingkan wajah saya dari perempuan tadi. Ning dalan, mboten sowan, ning dalan. Ya Rasulullah, inna faridatahu ala ibadi adrakat abi syekhon kabira. Lo jangan hafal hadis. Ya Allah, ya Rasulullah, aturan kewajiban haji adrakat abi syekhon kabira. Aturan kewajiban haji sampai ke bapak saya dalam keadaan sudah sepuh, tidak bisa naik unta.
apakah saya harus menghajikan beliau? Makanya kalau haji makdub orangnya masih hidup lumpuh itu sudah boleh diganti. Terus Nabi menjawab, Aro'aiti laukana alaiki, Aro'aiti laukana ala abiki denun, akunti qadiyat. Bagaimana menurut pendapat kamu? Memang Nabi itu suka kalau jawab itu dengan logika. Maksudnya logika itu orang lain pun dilatih berlogika supaya nerimanya tidak sekedar tak. Makanya Quran sering ngendikan aro'aitum. Cobalah kamu berpikir. Makanya kalau bolak-balik kampanye, wong khusyuk itu ada masalah dalam iman. Karena iman itu takut. Khusyuk sing dilatih itu tak lagi mikir, bukan khusyuk sing kau Quran khusyuk ini khusyuk bener itu. Khusyuk Jawa itu, khusyuk Jawa itu ramu. Dilatih ora jelas. Itu caranya khusyuk itu. Khusyuk bahasa Arab alim bareng, teng kota orang itu alim banget itu ora kok iso maca kitab. Dilatih itu bahasa kotane itu alim ya. Wah repot. Nah, itu di jalan. Kalau kalian itu niki Imam Bukhari. Bukankah kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu cukup enggak? Saya ulang lagi. Bukannya kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu terbayarkan enggak? Ya terbayarkan ya Rasulullah. Begitu juga haji fadilullah ahad kubil qadar. Jadi bapak sugih di duwe itu minangka diutang haji. Nah, berhubung bapak utang asal ono sing nyaur yo sah. Mulane kemudian ono haji amanat genteni mayit utawa genteni sing lum. Lha iku nabi ku wonge yo ora sopan dijawab ning dalan. Lha iku sing ditiru Mbah Zubair sing kula tiru. Wong bolak-balik takok wong ning dalan iki yo tau ning bandara yo tau. Ning pasar yo tau sekali. Cara wong daerah priayi kan gak etis takok kok ning. Tapi itu lebih gampang, kesempatannya ketemu ya pas ning dalan. Sowan yo kadang kiainya pasti indah atau pas ganggu, malah ribet. Kiai udah anak cucu, sowan-sowanan repot. Cara madzhab kula, madzhab baru biasa. Kula biasa. Kus cucu kula niku wadah, mboten wajar. Biasanya khat berang dino 6 dino, yo wis kaya 6 dino liyane Gus istighfar. Tenan Gus, yo tenan. Wis ngono tok, sowan. Enggak sopan. Lah itu Imam Syafi'i seperti itu. Lah Imam Bukhari penggemar Imam Syafi'i, beliau pernah punya judul normalnya judul tadi kan orang yang sudah lumpuh boleh hajinya diganti. Imam Syafi'i enggak, Imam Bukhari di babul futya fitorik, bab oleh fatwa ning dalan. Mulai penggemar Imam Malik, Imam Bukhari ora ora lagi piye kok malah dibab ngono. Dadi saya kan awalnya jadi wong alim, bocah ora alim malim, kita warai. Mestinya babnya itu kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya terganti. Tentu di bab haji itu diulang lagi. Makanya termasuk Tafanunul Bukhari, kelebihannya Imam Bukhari ada sekian hadis babnya diganti-ganti. Di bab haji itu dibabkan apa? Bab orang yang lumpuh hajinya bisa diganti. Tapi di bab fatwa di bab babul futya fitorik, bab ning dalan-dalan yo oleh fatwa. Buktinya Nabi orang ngendikan, "Engko nduk sowan teng dalem." Sing wedok ya ora muni, mungkin perlu tak sowan badhe tanglet ora ya ning dalan niku. Paham ya? Ana yo kaya ning dalan nang takok ning Guriharjo, "Pak Ruhin badhe tanglet ya takok." Wes ra iso piye. Nek iso aja ra iso, ora iso. Pikiran apa? Kurang servis jawab. Ben jelas. Jadi agama itu tidak boleh sesulit. Nah, Imam Syafi'i termasuk pengagum agama itu tidak boleh sesulit. Masyhur itu. Nah, beliau punya beberapa teman yang cara berpikir seperti itu. Wah, Sufyan Ats-Tsauri itu nak melaku mah parah Sufyan Ats-Tsauri. Ketemu wong akeh salu nih, mumpung ana wong alim takok aku. Bareng ora sing takok, aku sewakno kendaraan tak pindah kok kampung mati. Wong takokane carane sugih atau takok ngaji. Ngomong pindah kampung. Wong ora sing takok. Mau nak takut suka, aku diusir. Wah, aku dirang bersuka, takut itu ya bersuka. Wah, kamu antar kenal Sufyan Ats-Tsauri ulama paling ngamuan. Tapi yo keramat ulama. Ngamuk ya ora keramat, ulama ya ora keramat, pokoke wong wis ora bakal keramat. Dan menurut saya setuju Imam Syafi'i, tapi Imam Malik juga luar biasa. Saking hormati hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau itu lam yarwi hadisan illa wa huwa salawata tahara wa tatayyaba masyhur. Jika majlis Malik, majlis Suhaibatin, bahwa makanya nggak ada yang berani sama Malik, nggak ada. Nah, beliau sangat menghormatin, malas bagian ini tabakhor itu pakai apa?
Dupa apa? Haram. Status teng Sayyid Ahmad, teng Sayyid Muhammad masyhur setiap ngaji kan wonten apa? Dupa haram karena beliau madzhabnya apa? Maliki itu artinya Sayyid Muhammad kan madzhabnya apa? Jadi setiap ngaji yo bersih, ada minyaknya, ada dupa. Madzhab Syafi'i ora. Kadang dia ini mau coba busa ambil rokok. Sampai saat ini udah mikirin rokok lontar di mata ini. Masuk madzhab Syafi'i orang nanti ngono itu. Tapi piye ya? Akeh gak kiye sing mulang rokok. Wah. Lo asline rapati cocok tapi kadang wong alim tenan sing rokok. Wong ate roh dhewe ora jare. Buyah ku ngarang rokok. Kiye ini pas mulang. Pas kita rokok itu haram ya rokok. Ini kayak komentarnya gini dok. Wong iki tok sing haram nono wae. Musana diajak wong iki tok. Ora perlu lama iki. Wong iki tok nono wae. Nah, kula nate ketemu kiai sing ngaramno rokok. Pas bab iku lho delok rungono. Iki dawuh lama rokok itu haram. Kalau dene pangeran uti kebuli kula jare. Pangeran kan tujuh hawaji ning ngarepe wong, kok kebuli. Tapi santrinya akeh sing rokok malah bantah Allah laisa fi makanin Allah. Dadi ra kena kebulane kok. Ya, tapi itu khazanah kita. Urip ora oleh ta'assub, ora oleh ta'anut. Pokoke anggere sing diridani Allah asal boten maksiat terus rokok lu haram mukhtalaf alaih. Muga-muga bener sing darani makruh. Tapi makruh maknane digedhingi. Tapi kena maknane makruh kok sak sore haram. Sak sore pas apa sak sore adoh? Kak, sak sore pas apa sak sore adoh? Lah ya nak sak sore pas iku jenenge karohatan sadidah. Tapi nak sak sore haram sing wadu jenenge khilaful hukum ono kelasnya ini. Madzhab Syafi'i hukum ono. Nah, Imam Malik gak ono ngaji berokan seperti hukumnya khilaful adab. Gak ditotok. Aku ngaji hadis ya hadis minyak ansik malah hadis rokok ya aneh-aneh. Wah, ini umat Maliki ngaji hadis rokok. Nah, orang Syafi'i aku ada ngaji berokok. Kalau kita tahu, ini aku ngaji hadis Nabi jauh di tempat sana terhormat. Orang yang ini dia. Usah jogeman ngore wong alim demi debatku serius banget. Cuma kalau cara pribadi mboten cocok. Rokokan kok ayo kena itu susah ya opo. Ini kadang aja susah tak tahu. Iku lan mboten jare tahu tak tahu iki. Ih, nah mboten rokok. Ih, Gus. Rokok bayar. Udine macet, Gus. Tak macet. Mana macet barang. Jadi gawat ya, jenengan hebat, ngaji rokokan kok tetep. Aku kan gawat ini, kok iso rokokan. Jadi macet jadi pikiran. Bilang gue. Terus kita jadi orang paling mulang rokokan. Ya seru gitu. Kak keyakinane wong Yogyakarta rokok haram halal, umum. Halal haram. Nah itu kok minang. Nyuruh suruh ya minang halal lah halal jadi misalnya bojomu minang agak muni halal gak minang itu halal lah apa ya materi ini apa? Suruh gambir kalau gitu barang baku kami nak muni halal, saya kita apa? Misalnya bojomu ngindah nggak lo, mau ngelakoni barang halal yo. Dah ayo coba, siap atau enggak? Siap. Kau kan gak bisa ngelarang, mau ngelakoni barang. Ayo coba. Nak halal tak umumnya saiki, bojomu tak kon. Halal haram. Setengah. Ayo hukum-hukum ini banyak ulama mesti mahalul khilaf karena apa ya? Dikatakan haram mengurangi Allah merazino, dikatakan halal itu terus untungnya opo menurut dilakoni. Itu bedanya Imam Malik dan Imam Syafi'i. Imam Malik pasti milih khilaful adab, gak ditotok.
Masuk nyebut Allah mampu rokok mampu. Imam Malik itu gitu. Pokoknya beliau itu majlis itu hebatnya Imam Malik itu wibawa sangat-sangat. Sampai Imam Syafi'i ngendikan aku Joko nyifati wajah Imam Malik. Aku ora tau roh cedek saking sungkan Imam. Jadi Imam Syafi'i nanti aku nak ngaji udah buka Sahifah itu saking wibawanya. Terus era Imam Syafi'i dengan gebrakan usul fikihnya macam-macam, agama itu menjadi kayak cahaya. Nah, tentu ashabu Malik banyak yang nggak cocok. Mulai dhisik kadang wong saleh yo gitu. Tapi sementing KPKP ikhlas jadi fit. Nah, anggap foto ikhlasnya kan ya wajar. Namun manhat, napa? Ya foto kados wae. Unzila alaihi dzikru min bainina. Ai qala ta'ala balum bala wa kufar fi syakkin ila mamamangan min dzikri saking zikir ingsun. Wahyu tekse wahyu ingsun. Al-Qur'an tekse Qur'an. Hai sukat berpusi berani gorono sabu kufar maka aja ya yang sing teko bi kelawan Qur'an. Kalam maya juga ada balik krono orang iki bisa sabu ngafir ada bi ing sisa ingsun. Ngene Qur'an ya ada tapi sange kata napa? Ada bi terus ya iki dibuang kantor napa? Gue ngenang nak aslinya kasroh tetap di kasroh apa? Bila apa? Tanwine apa? Kan mestinya kan ada bin. Tapi berhubung sedurungan yang mutakalim ada biaya dibuang tetap buat tenusan apa kas roten tetap apa kasroh dia. Yes. Walau zakum pomo podong iki bisa wong kafir hu ing adab sima ing gambar karaja akan teko sapa Rasulullah iklan mak. Walau zaku umpama padha ngrasakno sapa kufar hu ing adab la sodaku. Yektine padha benerno sapa wong kafir nabi ing jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong kafir nganti gorono nabi rong rasane disiksa Allah sebab goronone. Tapi engko nek ning akhirat dilebokno neraka karena mendustakan nabi lagi iman. Tapi nyarane iman saat itu sudah tidak manfaat. Tapi walayan faulan ora manfaatin kufar apa atas diku beneran nabi. Hina izin hina itaku musa'ah nalikane terjadi kiamat.